Hello sopite ho, tuni lha hi, tu chunga Lamka to Kanggui kikah a, tohsetna hin to, TBA lamkai ho, pastor ho, amaho hin pu a driver teni hi, tuni hi, kihoulimna chomcha kahin neikhom diu ahin. Hiche chun chomcha hung khom kihoulim diu ahin, nahon jong lunglut tah in neina ngaipeh uvin lang. Tuhin amasapen a, gari hi ni ahin na. Hiche gari ni lah a chu amasapen pa hin Bolero, hiche atolpa Lelen, ama toh hin, athilto dan ho seikhomna kahin nei hon ding ahi. Tuhin Lelen toh hung kihou hon ing kate. Ai, cha. Amen le, damsel a Pathen in pui jing, Pathen thangvah uvin na. Tuhin mipi het dingin nangin, hoilai kho chu phat teng iti a, thil umdan ho chu nang le nang themkhat hung kisei in lang. Thil umdan ho chu lungset tah in themkhat, nin seipeh lang chun kate. Kei hi tua tutu a ka umna kachen ahile, Chara Motbung noiya Gongmaiphai village cha kachen ahin. Kei kahile katohna tutu a hi, TBA driver a ka um ahi. I Lamka lang nache uva chu, nang gari a chu koi koi tou va? Kei gari a chu Reverend SM Haopu, TBA Executive Secretary pa ahin, kakom a tou chu. Hita khat chu ahile, Reverend Kaithang Kangpokpi Central Pastor pa ahin, chuteng le, khat chu le tu chunga eidalhah u Pastor Lun, Reverend, tu chunga chang thil te Reverend Kaigoulun, Houbung ahi. Oh. TBA Finance Secretary ahi ma. Nangho chu amasang pen a nahung u chu na. Amasang. Nangho masang a chu gari chi khat na ni. Keiho masang a chu ni gari khat achi e ti. Kei chu kamu pha jep in na. Oh. Ahivang a chu akhu dan chu kei kikah lou tabang hoi. Oh. Kikah lou chu na. Achu na masang uva gari chi ahi. Thil umdan chu ve na hile. Gari chi masa na kidon lou va le nangho gari chu. Aki target dan in aum thim in na. Ahile nangho hi Lamka lang a hi pung ijat vel a jingkah nahung kipat lou ham? Lamka lang hi mathim in kathou in jingkah, jingkah chu. Program jong lang a um sau sau hi chun keiho hung kipat doh hi kaga gel. Pung chet vang chu kahe tapon pung 6, pung 5, pung 6 kikah hinte. Apung chet vang chu kasei thei te. Hung kivel doh ti chu. Nahung kipat doh uva pat na chu hilai a bu a naneh pau va. Iti nahung kimanchah u, na kimanchah dan chu neokhat nan sei thei ding. Ti kahung kipat doh uva chun, ta chun kahung uvin. Ta Joujang tek. Kahung uvin Joujang tek a chun. Kakilo kil ta chun bu ni, bu kahin del uvin. Keiho kagel, kakino thim uvin keiho hin, leikhong a neh dinga kakigo le. Ahivang chun Joujang tek chu pung 9 avan jep tan na. Cha chu Joujang tek a chu bu kahin neh pau hi. Joujang tek a kona na accident nau chu, minute ijat vel kijot nam ahilou va ahile. Accident nahung hi a pat iti, na umchan dan ho chu neokhat. Dan lou le, detail lam tah in nei sei. Joujang tek a hi 9, 10 ho dunga hi bu kaneh uvin. Kaneh nau sung chu ga kisat le. Pung minute 20 na. Pung makhai tabang chung lut de hin. Kahung uvin, lai kikah chu hattah a kahung u hi. Program a anei sau sau jeh chun hattah a kahung u hi. Leikhong lang chu te, baro chu gate chu del ding kati u hi. Kahung ga hisap dan a chu 10 makhai, minute 10 tabang na. Lai chu hattah a kahung u chun pung chu alut be hen. Lampi jong chu minute 10 bang bou lut na lai kah chu. Lai kah chu minute 20, pung makhai tabang chu lut mai inte. Kahung khat nau chu. Ta chun kahung uvin, kei chu kahung masat hin. Kot len a chu gate na chun ka um uvin, entry ka bol uvin. Cha chu ka hung le, in jong kigel phalou e kati thil hung soh ding. Min lampi a ambush ei bol inte, ipi ti tun kigel phalou, i lung, i mangcha hung kimat phalou e. Cha chu kei jong chun nom tah a, lang Leimakhong kinoh jeh u chun program neo neo ka nei sau sau jeh u chun. Lang chu kan thi del e, Leimakhong chu baro, ka sei bang chu baro chu kan del e. Ka hung le, tua gel, ipi ta. Saheibung, Saheibung ka khel a chun, kan khel khel a chun golai neo khat a um in. Ka hung le, ka hung toh le, golai ga kihei in ta ga koi. Cha chu ga, meipum hi, naicha hin kikap dan hi. Meipum hi ahung ging in. In, malang in kap a chu, khatvei hung ging a chu ka he, ahivang chu amalang kha am kha lang chu kei jong chu ka he man ta hin na. Cha chu ka he, Chuphat na chu Pathen in kalung sunga thu chu langin tolin kiti banga hu, kalunga um chu. Chuphat na chu khovang langa chu nala langa katol lha jeng. Katol lha le Pathen lungsetna chu Pathen in lam lam hin gon e. Nala langa katol lha jeh chun, ken kei hisap dan a chun, chuja kabon a kathi ding dinmun uva chun, chua chu nala langa katol lha jeh chun, themkhat chu kahui ve ti chu kei hisap ma chu kaga kisei, kaga Nala chung chu kol chu na. Bang, khovang. Oh, khovang. Nala langa chu lha jeh uva chu umdan chu kap mu le mu thei lou ta chu na. Tamjo chu. Gari chu themkhat bang lang chu kihui na. Tia, kha, Tosi to a, tosi kiti le bon a kitoh soh kei, ahivanga chu, um talou pa, Reverend Lunlun Kaiboulun chu na. Ama chu, ama lang side chu halo ji, dihset na hin. Ama chu vangset ti tham, vangset mong mong hi ama chu. Ahi lai tah kha jeh uva chu ama chu chomkhat chu vang chu, khat, inga, sot lou na. Bei pai ahi tai. Masanga chu nang natou le nakoma chu koi pen chu tou a? Tua chu Reverend S M Haopui chu kitip secretary. Ama chu kakoma tou. Ama chu, ama la kap kha pi chu na. Ama la kap kha pi. Anunga chu Pastor Lulun to. Reverend Kaithang. Oh, Reverend Kaithang. Center Pastor pa. Oh, mi. Ale, chulai ambush na lha pet na, tosi na to na pet na chu. Na thilmu ho ahilou, na lunga um ho na. Ahilou le, ipi na bol ham, ahilou na first reaction ipi ham chu chu, neokhat nei seipeh diu ham. Chua chun katosi, katoh a chun eijong ilunggel chu mang jeng in na, inkho a chutabang hi kitoh in teng ti, ilunga imangcha jong kimat lou hin. Chua chun katoh a chun, kei chu chun kaloi ho chu thigam dinga chu kagel tai, meichang gin, ahusan chun na. Kei chun, khat beh hijongle huhdoh ding ti chu lunga kagel e. Kaloi ho chu kangailut lou jong chu ahipoi. Kei jong chu, chua chun kot kahong in lampi a kakilih in. Ambush kitoh teng le kei lunggel khat chu, kaga gel khat chu, hung kumlha kit diu, eikap dih diu na ti khu kalunga chu um mai. Chua chu kakilih lha in kol ti le, ken tho he, ti ka ken suh he. Chua chun kakilih in kakithol suh tho a noi lang peh chun. Chua chu, kaloi ho thigam dinga chu kagel hite, pastor. Loi ho chu thigam dinga chu nei sah bing, apet na chu lunggel ding dang chu adang lunggel ding dang chu adang chu kanei man. Ahile, attack bol ho chu, hung kum jong hung kum lha lou tia chu kap uva chu jam pai jeng u dan ahi na. Ahile, nakoma toupa jong Reverend S M Haopui jong chom lha ahi na. Nangho gari a chu. Tosetna ahilou le thina chan gei toh chu Pastor Lulun bou ahi na. Sitna man chu ahi in. Aumdan chu hile, thil umdan chu hile, nabonchauva thina thei dinmun chu ahi tho ve na. Ichan a kigamla ham, atounau chu nang ga gel dan a. Kei ga gel dan a suhto feet 10 ho tabang hinte. Ani lang to ham ahilou, side khat na. Side khat langa, chung langa bou pang uvin na, chung langa, vei langa bou chu pang uva. Vei langa bou chu eikap chu. Anoi langa chu koima pang lou. Ahile na gari khu ivet na le Bolero mai khu. Nang driver pa touna mai lai tah khu meichang kapna nung um e na. Hiche khu ipi ti ahi dem? Meichang khu iti dan a khu Bolero mai khu avu lou ham ahilou va ahile. Ipi hinte tia naginchat nam chu khu? Chong chu kidang tah ahi, thil kidang tah. Kei jong chu kalunga chu kagel tho ahi. Chi Bolero glass chu pah ahi kati. Chi khu ikhat meichang chun akhah le pai jeng thei ahi. Pathen in vang eihoi mong mong ahi cha khu. Jingkah ithodoh le gari start le ga taona kimang ahi, Pathen kihat hijong le na. Pathen in kataona chu asan ahi ti chu kacha jong chu kalunga chu hung kilang ahi. Tu chung ambush natohna nang hi hoilai lai nakhah peh uva? Meichang ijat nachunga chu? Meichang hi kato hi akhah in, kamalbul hi ni akhah e. Khat hi ache, khat hi um den, khat chu kamal khat akha chu pai pai na. Kato a pang chu pai pai. Avang chu Pathen lungset in agu khat cha cha atong kha hi. Oh, tua hi abona ladoh ta na. Meichang chu asunga jong chu aneo neo um a. Doctor ho chun, chi chu abon in kiladoh le, abon a nangin chu tam deh hin na. Tua pi pha ni ham chu ladoh tin, akhat ho chu, ta chu dam ni, ta chu napoh thei, problem um ponte, effect um ponte iti pi. Tua meichang um talou ahi na. Meichang chu aneo neo um. Nakikap kha na chu, themkhat lah ve. Ipi, ave ho, viewers ho, naga sa. Lai. Nato mai na. Chilai ho khu ahin, amal ho. Hoilai chu, hoilang chu kap kha u ham? Lai chu na anunga. Lang, lai jong ham to, la ka. La pai. Oh. Kati. Thina thei dinmun mo mo kona Pathen in ahuhdoh ahi na. Ambush na lhah uva chu. Athi dinga naloi ho, athi ding sohkei nagel phat nang nachop lhah ahi na. Nachop lhah a phat na chu ipi nabol a, chuphat teng ahile, hoilanga ipi ti na um ham chu neokhat in seipeh thei diu. Kipa um e. Chi ba, gari a kachop lhah jou va chun, kakithol, kakilih in lampi a chu na, i ka kigen tete kakilih in, chuphat na, aken lai kaphah phat na kakithol suh tho e. Chua chun kakithol suh tho a chun. Chua chun akhauh ta na nake. Gari a gari sunga chu eikhauh tai. Kadin thei ta, kalhai thei ta. Kakilih tho na, chua chu kakithol suh tho ahi ken e. Chua chu kakithol suh a noi lang kaphah chun. Anoi themkhat hi lam ni tabang, lam thum tabang hi kakithol suh na. Chua kona kahung, kati dan chu, ka um, lam chu sao e kakithol suh na chu na. Kaphah in noi lang pe. Chua kona chu joi hi kasem kit in hol kha le. Eihol mo ding uva chu. Kei jong chu themkhat hi kalungthim ma chu na. Eithat mo mo hung uva le, eihol mo na ding uva chu. Lam ni tabang kahung khin to kit in. Kakiphei khin a lai chu ka block hi. Eimu lou na ding uva chu na. Block na thing en lang noiya ko. Kakikhukhum a kaum ahi. Chua chu, ahivang chu, kakikhukhum a lai kaum kit vang chu taona kaman kit ahi. Ipi ham Bible a ko an kisin. Ipi ham Pakai Jesu amat ding uva, Pakai ngai, Pa ngaidam in amahon ahet lou ahi ti ko. Chu ko, chu khat na. Pa ngaidam in amahon abol ahet lou ahi kati a na. Chua chu kamang in, chua chu tin le kaloi ho ding, pastor ho ding hin tin le khat. Keiho nao khat go mang ding hin. Kaboncha ding uva chu kamang in na. Langkhat na mi na chu amaho athi chai a chu kagel e te. Chua chu, ta chu taona kamang in. Loi ho jouse chu thi a nagel, nang sese hi ngai nagel. Ajam lou chu. Adang ho chu hung jam hi lai na, amaho chu kha gam atai. Pastor in apen kit le na. Kei jong chu kangailutna mo chu hilou a chu ta chu kajam a. Khat beh hing ding a chu kakit khat na. Ta chu kahung kikhin to in ahusan chu kangai hi. Kangai in anat to to, ta chu kakom a kangai la khat cha husan chu kaja lou hi. Oh, galmite husan chu nangai chu na. Kangai. Oh, pao chu khat beh jong naja lou na. Go mang in anunga, la kiha vang chu kaja in na. Mi husan chu kaja lou. Dang ahile, ipi, naloi ho ahile, mi huhdoh a um ho chu na. Chilam thu chu themkhat, neokhat in sei thei ding. Ti chu ahi in. Mihem chu akilunggim phat na chun pung jong chu gei akisa val in na. Athisan chu ta chu alon phat na chun ilung jong vai ta. Katu kalong sese chu athisan chu kikhol ahi chu. Kaumna chu. Along a khu thisan chu kikhol ta. Kaga ladoh la long bu ati jeng chu athisan lon chu. Tui lon a long jeng. Chuphat na chu kei jong chu kalung vai phat upai kahet lou phat kahin geldoh khat min. Kasangkhol kasut in na. Kasangkhol a chu kamal hi kakan jeng chu. Kakan le. Athisan chu phat dong. Lang kakan phat na chu katolang a long kit. Atolang chu akan ji um talou, akan na ji um talou. Hita chu kaum. Kaum le, nisa in kho lou lai chu apha in na. Chomkhat nisa in kho chu kalung chu vai ta chu. Kalung chu vai, kho chu kamu thei. Chomkhat jou a chu, ta kaum ta, kakigel dan a chu, pung 2 lang, igel um dan a kakigel. Ama chu, kisei thei lou na, pung chu iti ham. Ithoh lal val ding chu himai thei tin. Ama chomkhat a chu in del lut uvin, sepai ho toh, sopi hon, in del lut uvin, mi phabep khat gollhang mi ni chun. Kaumna a kona chun hing podoh uvin na. Ei jong chu kiling, ipi ham kichat lut talou. Amaho chun adah chun ei khat in ei podoh uvin. Pathen lungset in ei podoh uvin lam mi ni akilheh. Ambulance a chun, lamkai sopi hon, New Keithelmanbi lampi chu ei lhut uve. Chomkhat le chu nathi a, nalon kang le ti nai chu. Chomkhat le chu, chomkhat chu khongai jep lou a chun, kei dinga, kei jong kathi dinga chu, um kahi, kacha got lou ahitai. Tuchung thusoh a mi tamtah in, sija nache u jong na oimo uvin na. Hiche ho chu, ale chun sija chu gangchal in najon hih le chun na jong chu, umdan chu kichai ding hi dan ta. Chong chu, kakichai te. Cha chu kei jong, sija na ati le, chong chu neo khat hin sei in le, hin chin na. Hiche a New Keithelmanbi a eilhut uva chun, lamkai ho chun na, sepai ho toh eipui uvin, Pathen, amaho Pathen in amangchan sepai ho toh eipui uvin, chua chu gari a eipui uvin, New Keithelmanbi a chun ikhat first aid ipi ipi eibol uvin na, chua chun ikoi, chua chu ambulance a eihengdoh uvin, sepai ho chun, eitoldoh uvin. Kei chun langa, eiho langa, sanga eile pou ikhat, mun khat a ijen ding, kei gel a chu. Kakigel. Da eipui got ham kati le, sija lang ahin ti chu. Mi ho pa chun, sir, langa che pou, langa chu vang che neipui hih uvin na. Lang sija lang chu neijotpi hih uvin kati le. Don't worry, lungkham hih in. Chan langa kale pui na thi ding ahin na. Condition dungjuiya nakibol ahin. Nahung ngailutna jal a kibol in langa line kala suh tauvin na. Langa kapui lou le nathi teitei ding. Ati a chu lang chu kijon jing. Lang chu eile pou le chun kei jong chu kathi dinga dinmun a chu um a. Um e, chulai thu chu neokhat na kasei chet chu na. Mi tamtah in napui ho jong ataimo uvin, oimo uvin. Hijongle, hijat isei a chu hinkho chu thupi ahi na. Kipa um in tuni kho a nahung damdoh thei hi. Tuni kho ahile, tua hi nalhahsamna, ahilouva le, genthei, hoilai hi nathoh lel pen ham tu petna hi? Tu petna hi ichanga kiding thei lou, kivah thei lou lai hin na. Ni thum ni li che vang ahi. Kathoh lel pen kakeng kachama, akivah thei le, tha che jongle mi khat ngai na. Jun tha che le mi khat ngai che, aboina khat chu ahi. Ambush jouva chu nahung puhdoh chu na mi. Nahung puhdoh jouva chu amasapen hoilai mun nalut uva? New Keithelmanbi. New Keithelmanbi, sepai ho camp. Sepai ho camp. Sepai ho camp nalut uva chu. Sepai ho camp nalut uva chu. Hiche lai mun a chu facility chu umlou ahi chu na. First aid ho beh vang chu um ding dan. First aid ho chu um na. Ahile hiche lai kona chu airlift nabol ham ahilou le, amaho ambulance a, sepai ambulance a nache ham ahilou le. Ambulance ahin kou in na, sepai a hin ti, ambulance ma chu. Ikhat ni. Sepai ho ambulance a na. Nalhut uva chu ahile, an operation abol dan ahilouva ahile, hospital a, Shija hospital a naum dan chu neokhat abe ho dinga nin seipeh thei. Nge. Che, eipoh uva chun, eihin polha uvin, Shija hospital eilhut. Ei jong chu ilung chu aneo thou in na. Hina chun, igalmite dan a kigel ahi na. Pathen thilsem cheh kijongle, ikidou jeh uva chun, gal tulai gal inei jeh uva chun. Ei jong chu lungmong, akilungmong mo lheh jengin. Chuche eipoh lha uva chun, itol lut uva chun, mi jouse chun eive jeng uve. Anoi chun. Meitei ho na. Meitei ho chun. Video akap uvin na. Ipi ipi chu abol uvin. Ei chun la nat thu la le na. Cha chu. Oh, kho vang chu hoitah nahe tho. Kahe, hoitah kahe. First aid khat na, kot li na, hoitah ibol phat uva chu na. Katha chu themkhat chu hung kido a na. Ipi ipi, glucose ikhai pi. Cha chu kahung ikhat hin na. Cha chu kahin he hoitah. Shija chu kahung um in, avat langa khat chun eipui doh in na, cha chu kachang seh kahin lai. Lungneo jong chu um in. Nang chu critical pen ti jeh uva chu napohlut masat pen u dan chu na. Kei chu amasa langa chu eipohdoh jeh uva chu kan masat kha. Thu hung kithang dan chu, nang chu athi ding, ahimo le athi dinga hung kithang ahi na, nang chu. Tia chu nang chu masapen a napohlut u hitin na. Ahile abana chu ipi nalo? Cha chun doctor, cha chun ikhat uvin, eikoi doh uvin. Operation ding, ipi ipi ding chu ahin ngaito uvin na, abana chun. Ta glucose ma chu eikhai peh uvin, eisutheng uvin. Von ma chu eikhel peh uvin na. Cha chu operation dinga chun. Chomkhat chu eipui suh uve. Oh. Operation bol dan ho chu nangin nahet dan. Operation eipoh suh uva chun, ta chun operation dingin eitol lut uvin. Eitol lut uvin. Cha eikap ngot uvin. Cha operation chu chomkhat abol uvin na. Thil ho chu eidong hiti ti hiding hin operation hung kibol lai hung kikap ngol hiti ti ding hin. Chu chu hung kikhat ding hin ti sepai sa pa, khat doctor chu call ahin na, call eipe uvin. Call khat chun chuchun asei in, eng eng sir katin, cha chu eibol uvin, phat chompi chu abol uvin, lai lai ho chu eidong uvin na. Chu hi bol da taute, alen ni le thum la doh utin, adang ho chu vang chu kibol le kitam at deh hin, nang dinga chu boi deh hin na. Khui ni hi tam val deh hin, chu chu bol da te, chu chu poi jong le chun problem um ponte. Ati jeh chun hi kat ka kihou le. Cha chu eibol chai uvin, eibol chai uva, mun khat vat tabang na. Achu special tho ve, guard ho chu um tho ve. Ahivang guard um vang a chu amaho Meitei na. Meitei ho ngen ahitai. Guard ho chu, amaho chu um ve. Vana chu, ta chu in podoh uvin, kei jong chu ka lang sese khu he hi lai na. Ka tah chu lang alim vang a chu. Cha chu chomkhat seh, pung khat lang ka um chu. Cha chu ilung chu neo toh, ahivang chu ahung jouse chun eivet chu. Media chu na. Eivet. Amai chu ivet lou a chun hoilou e. Hoilou tah khu. Eivet na, anoi lang chu. Achung lang hi phat na chun, mi jouse lunglhai tah na, smiling face a eibol thu bou in, anoi lang a vang chu guard umlou jeh chun. Guard ho, sepai ho chu alutsah pouvin, hoilai a um ham jong kahe pon na. Sot tahpi chun, patient kei, kha, ham, kami ahin hol, ahol uvin na, doctor ho chun. Hangtin in mi ho chu hoilai um ham. Ama chu pung khat lang chu, pung khat val lai chu kei umsah u hi. Lungneo vang chu, lungneo vang hi um tho. Akom vel a chu la, adammo jong chu Meitei hi na, family hon aumpi uvin. Chapang khat ahin puilut uvin, ahin pom uvin, akap uvin, so chu ahung le, mi nga mi gup lang hung le, kakom tah alum ahin na. Amaho chun, nung lung mo tah ho, ipi ham, tah ho eivet chu. Ei jong chu kive, kimu mo sah na, abang le kive ji na. Ta chu, ki um ma. Nanop mo ti chu. Ipi hile, chulai mun a kona jong chu operation chu nahin bol chai u le, chujouva kona chu Kangpokpi lang hi ambulance a nahung thah pai pai. Ni jan nahung mam si ja chu. Ti ahin ambulance, cha a eikoi uva chun na. Anoi lang uva na eikoi uva chun, kahung lim khat phat na, lai vang chu ngoi nalai, cha a kona chun achung langa khu ward khat eipeh u hi keiho um ta, achung mong mong si ja na. Chi pa lai a kon, lai a anoi a operation eibol cha ward eikoi, ward na kona eichon doh uvin, eipodoh uvin lift a na. Eichon doh uvin, chung langa ward na chu eikoi kit. Cha chu pung ni, pung thum thum ang ka um kit u hi. Ward na chu. Ta chu special treatment chu nape, eipe ve, eipe ve. Sepai hon hoitah body. Hoitah. Nabol u na. Thil, ami ong jong le check abol u na. Nurse ho um jong le lou ma, ipi pi, ahin choi jong le check, ahin jui u ahi sepai ho chu. Sepai ho chu pachatna sangtah kape e, sepai ho chu. Ni ading jouse chu mo hoitah. Kipa um e na. Ahile tuchung nang thu chan chun nga tin na. Nangho chu, Reverend SM Haopu ahin, Pastor Lulu na hin, Pastor Kaithang ahin na. Ahile nangho lah a chun, hinkho molem chu le Pastor Lulu na hin na. Reverend Lulu. Reverend Lulu. Thi ding kona, nikhat ni chu Pastor Kaithang toh kihou le thi ding kon chun Pathen, Pathen, Pathen ati, ati, ati na. Hiche ho, amaho umchan dol thu chu themkhat beh nahet um am? Chi, kei chu, chia chun langkhat a ka, kei hin, a pastor, Reverend Kaithang vang chun ahet deh hi. Kei chu akisukha, akikap kha kha chun kei chu kasei banga chun, achom lha masang pen na. Anunga pa, anunga pa na, ahung lhung chet na chu kei kachop lha ta chu meipum ging nalai. Cha chu ken adang, a detail chu kahet lou ta. Ahin kap kha uva chu pastor Lun apen chu kaja e. Adang chu kahet ta e. Nachop lha uva chu meithal ging nalai. Ging, kachop lha chu ging nalai. Amen. Ambush kibol dan chu ivet na ahile, nabonchauva thina thei dinmun ahi na, suhto tobang na kikap u ahi na. Hijongle, hiche laiya chu amasapen a, ipi nabol am ahile, taona vang chu naman phot phot ding ahi na. Mi jouse chu ivet na. Ambush in bol uva chun akihe man hi, kiging lou ahi na. Imacha chu kihe man lou ahi. Ahi chu, anoi langa eikap jou uva, eikap kha jou, anoi langa kaum a chun taona vang chu kamang ahi na. Hijeh a kasei banga chun. Ipi sei be da le. Ahile, atun jong, kihou na chaina lang mano ta tin na. Sija a chu ni jan nom uva chu ateng le, iti, ipi lampang a chu, hiche langa hi nahin sol lou uva na. Nahung lhun a, min nasasa dan ho chu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Sija a eilhut chu, ani chet chu nikhat le jan khat ti hung hin tin sija kaum chu na. Nini ti ham. Nini ho hung hin tin, nini ho chu. Hin tin cha kona chun, lamkai ho hung kipeh uvin na. Pathen mi sija kium phat na chun in langa mipi jong, lamkai ho jong, nute, pate ho jong, insung mi ho jong, kicha lou um lou tai. Hinkho ding ngaitona eilhut lou hin na, sepai hon eigel khoh jeh uva chu, ahivanga chun, mi koima cha cha lungmong um lou tai, inam mipite chu. Insung mi ahin, nam mipi te ahin, pon a chu lungmong chu umlou hitan. Chuchun Pathen lungset in, lamkai hon apha ding khat chu ahin gel uvin. Chuchun sepai ho toh hung kihou uvin, lamkai cheng toh hung kihou uvin. Deputy CM, Pi Nemcha na, amaho lamkaina chun, tin ahung pan ahin la uvin, KSO ho ahiuvin, koi koi khulai Inpi ho ahiuvin, apan ahin la khom uvin. Chua kona chun, Sija a kona chun in puidoh uvin. Chuchun nilhah lang pung 4 dang kahei chan, apung chan jong chu kahei ta, ilungmo ta na. Apung ho chu seida ta, tin nilhah lang chu hei ta. In puidoh uvin, chuchun Pathen, mipi ten eingailu mama jeng uvin. Chi ha sei ding chu emotional, ilungthim atong kha in na. Akipo jou in. Civil in lhut uvin, Pathen lungset. Civil lang chu lang, mipi chu mul jeng. Kiphat lam chu um val jeng na. Hiti chu si, eingailu chu tam val jeng in kakipah in, mipi chunga kipa thu sangtah kasei in. Chua kona chun civil a chun receive eibol uvin, receive eibol jou chun lamkai hon aphante tiuvin langa Mission Hospital ahin. Chuin eichon uvin. Tua Mission Hospital a hi kijen jing lai, akihin lai na. Taona jong tan kit lou uvin, eihung manpi in pastor hin houbung, lhacha ho hin, lamkai ho hiuvin. Hoilang lang hi, ahepha jouse hin, nute kahe, ute kahe, naote kahe, ahepha jouse hin delkhom uvin na. Tin, tit lou in kiu in ding uvin taona hin manpi jin. Amaho jong Pathen in phatthei boh hen lang. Keiho dinga jong kitilkhou um le, kanatna jong kahaimil jiu e. Amaho jal in na. Kingailutna ho Pathen in tan, chi jom jing pen a Pathen eiphungvuh jing hen lang na. Kingailutna hitin um jing le ti chu, achaina kipa thu seina jong chu kahin nei e. Henge le na. Kipa um e. Sopite ho, tuni kho a ikihoupiu, Sir Len hi. Ama hi tu pet na hi mission a hi kijen jing lai ahin, koitabang avil nom um a, kithopi nom um ahi jongle, taona manpi nom hen lang, ipi bol nom um ahi jongle, chulai Mission Hospital mun ijot uva igavil jing thei uve ti chu, achaina kahin sei tante, kakipah lhon e.